Koktisalo Phekjaknai mani Phalna Thangthani Teliamura police ni Yago Manjakha bisibachi umorni Khoroksa Chakrajwk mung lokhirani depnat party mung Teliamura thanani chakmagat amsayo shalse kebengli ya hasteo shalbrumno Phekjaknai mani manjakmani party mung party mani rok abo haikeno Koktisalo Phekjaknai mani Phalna Thangthani Teliamura police ni Yago Manjakha bisibachi umorni Khoroksa Chakrajwk mung lokhirani depnat party mung Teliamura thanani chakmagat amsayo koktomani bisingti saimangkha huja koktomani bisingti Teliamura police ni thani kaisa koktoma sokhaimani rajakhor agulini gol bazar amsani lokhirani depnat mungoi Khoroksa Chakrajwk Phekjaknai mani tuwai Teliamura faising fai tongo hanai abo haijorono Teliamura police constable Proshon kanti Tripura lo yobini team tuyei lokhirani depnat mungoi o Chakrajwk no romboi narokmani koktoma romani Yago bini Yago naitugui Manjakha kabangma marini Phekjaknai manai Hatiwo aboni hatidor 25,000 hai angnai hini saka police paithogo NDPS ek kerango FIR na harai bini log yote sabo kurungjak tong abono bachai togoi naitogoi nainai hini saka Teliamura thanani police tini boi Khoroksa drugs Phalna phaimani Agartolani boni mangongkha lokhi dabnat 50 bochor boni boyos Chini thani khob haika je aro tuimudu bazaro bofai drugs rok phalpayo ka khoboro jeng naisom laikatini naisom mani pore bononukha aro a set nogo bo sondeho jonok babe imthang klai tongo ulokai bono kok rok singmani bo kok juda juda bini kok military kai ulo jeng bono kasoi bono search khainai kha kai search khaiga kai binaro 73 brown sugar quota mangkha abo ojon 0.90 গ্রাম 90 গ্রাম গায় বাজার মূল্য প্রায় 21,900 টাকা লাই abo जों bono arrest खालायगा गाय तावा NDPS act to जों बिनि एगेन्स्ट केस थानाय Teliamura ni Shimi Hiran moni kokthum Chini Khorang